Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün kutu açılımından devam ediyoruz. Bu kez elimizde Bluetooth hoparlörü olan Freesound'un Outdoor Bluetooth hoparlörü var. Bunu internette kolayca bulabilirsiniz ya da böyle BİM, A101 gibi marketlere ara ara geliyor. Ben de BİM'e gelmişti. Onun için aldım. Bu arada kamp yapmayı seviyorum. Kamp yaparken böyle bir şey gerçekten lazım oluyor. Ayrıca üstünde yazdığı gibi suya, toza dayanıklı bir malzemeden yapılmış. Fakat suya dayanıklı derken böyle suyun içine atın, çıkartın, ondan sonra tekrardan oynatın gibi değil tabii ki de. Böyle küçük yağmur çiselemelerine ya da neme karşı dayanıklı bir cihaz. İlk defa açacağım ben de. Bu arada Freesound markası ama ben internette gördüm bunun benzeri, sadece üstünde başka bir markaya ait bir şey yazıyordu. Polo Smart'tı galiba markası, tam hatırlamıyorum. Ama aynı ürün. Bunun bir de siyah rengi var. Ben yeşil rengini aldım. Şimdi o zaman kutu açılımına başlıyorum. Şunu şöyle kenara atayım. Bu arada kutunun dışında yazanları da göstereyim size. Bu kısımda tüm teknik özellikleri, tüm bilgileri burada yazıyor. Üzerindeki tuşlarla telefonunuza gelen çağrıyı cevaplayabiliyorsunuz. Fakat bunun üzerinde herhangi bir mikrofon yok. Konuşmayı telefon mikrofonundan yapabiliyorsunuz. 7 saate kadar kesintisiz müzik verdiğini iddia ediyor. Bu arada bataryası da 1200. Ayrıca Bluetooth 5.0 özelliği var. Bu cihazın dış yapısı ABS ve metalden oluşmakta. Bu da zaten dayanıklı olduğunu gösteriyor. Başka Bluetooth'u 10 metreye kadar bir kapsama alanı sağlıyor size. Ayrıyeten zaten içini açtığımızda da girişleri göreceksiniz. Ben kutuyu açıyorum. Kutudan çıkarttık. Cihazımız böyle, bu boyutta. Yanında da ekstra olarak bir tane AUX kablosu, şarj kablosu ve bir tane ip. Bu ip de dediğim gibi kamplarda falan, dış ortamda kullanırken buraya böyle bağlıyorsunuz görseldeki gibi. Ve içinde bir de kullanım kılavuzu var galiba. Aynen, Türkçe bir tane kullanım kılavuzu var. Yani şimdi korona falan var, kısıtlamalar var, engeller var. Şimdi bunu alacaksın abi. Gideceksin Caddebostan sahile arkadaşlarınla. Açacaksın müziği. Dıpsız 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 kopacaksın yani. Bakalım bunun belgesine. Bakımları ile ilgili ve garanti belgesi falan bunun içinde. Neyse şunları şöyle kenara alıyorum. Alet bu. Dış yapısı şu şekilde. Arkada zarar görmesin diye süngerler de var. Markası burada yazıyor. Benim dediğim diğer markada da burada Freesound yerine Polo Smart'tı galiba. Polo Smart yazıyor. Alt tarafta ürün kodu ve üst tarafta tuşlar var. Bakalım, ben bunu şarj etmedim ama şarjı var mı? Deneyelim. Sesi duydunuz, açıldı. Bu arada dış yapısını söyleyeyim. Buralar plastik, şu kısımlar metal kaplı, şurası da metal. Yani gerçekten sağlam gözüküyor. Kablosunu da açalım, sesini denemeye başlayalım. Üstündeki kablolardan da üzerindeki tuşlardan da bahsedeyim az bir şey. Burada başlatma tuşu var. Burada müziği başlatıp durdurma. Burada da ses tuşları var. Azaltma ve arttırma tuşu. Girişlerim nerede ya? Bu arada yarım saattir şeyi arıyorum, yani bu hafıza kartı girişi falan nerede? Arıyorum, çok güzel gizlemişler. Şu arkasındaki sünger dediğim yer aslında, şurada da çıkıklık var. Buradaymış giriş yerleri. Şimdi açtım. Keşfedememiştim. İçinde bir tane AUX girişi, USB girişi, normal şarj için bir giriş ve bir tane de micro SD kart girişi var. Şimdi AUX'u takayım ve kontrol edelim. Bakalım sesler falan nasıl. Yine iki farklı test yapacağım. Birinde bas açacağım. Bası nasıl diye bakacağım. Diğerinde ise normal bir telifsiz bir müzik açacağım. Şu an müziği açtım. Telefonumda son ses. Buradan da bakayım. Bu en kısık. Bu da son ses.
Tuşlar da bu arada işe yarıyor. Buradan başlatıp durdurabiliyoruz. Benim söyleyeceğim şey gerçekten bası şu an bile bu videoda bile yani bassız bir müzik olmasına rağmen, az bir bas olmasına rağmen gayet yüksek. Bir de Bluetooth'la deneyeceğim. AUX'la çalıştırdık. Bir de Bluetooth'una bakalım. Bluetooth'u açıyorum. Burada Free Sound isminde bir Bluetooth çıktı. Bu zaten direkt bunun olduğu anlaşılıyor. Buradan eşleştirmeyi yapıyorum. Bağlandı. Zaten sesi de duydunuz. Bu arada ürünün şarj seviyesi de bağlandığınız zaman Bluetooth eşleşme simgesini orada gösteriyor. Şu an %50'nin yukarısında bir bataryası varmış. Bu da güzel bir özellik. Şimdi buradan bir tane bas testi açıyorum. Bas testini de açtım. Bence bası gayet yeterli. Gayet güzel. Sesi de güzel. Basları da güzel veriyor. Yani titretiyor hafiften kendini. Bence bunun fiyatı bu arada 50 lira. Ben 50 liraya aldım. Ama internette 80 lira civarında, 70 lira civarında. Bence 70 lira edecek bir Bluetooth hoparlör. Bunu alıp istediğiniz gibi çantanıza atın. Kırılma derdi falan çok olacağını zannetmiyorum çünkü gerçekten sağlam. Bluetooth'u var, USB'si var, AUX kablosuyla bağlanabiliyorsun. 20-30 liraya bir şey alacağına biraz daha koy bunu al derim. Bu arada dediğim gibi bunu yazın bol bol kullanacağım. Gerçekten güzel. Bu arada siyah rengi vardı. Siyah rengini istemiyordum zaten. Şansa da yeşil bir tane kalmıştı. Hemen aldım bunu. Bu ürünün incelemesi bu şekildeydi. Bu kanalda daha birçok kutu açılımı yapacağız. Hatta önümüzde gelecek çok güzel ürünler var. İnceleyeceğiz. Onun için de çok heyecanlıyım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu ürünle ilgili yorumlarınızı da aşağı bekliyorum. Hepiniz hoşçakalın. Sink down and emotions feel like I never